Hello, welcome. I'm delighted to be with you, and let's have this nice lesson together. No musi tuguma twige how to make verbs from adjectives by adding en. Ni ama verbe canke amavuga turonka iyo dufashe adjective tukongerako urudome e na n. Si yose si adjective yose ariko n'ama adjective makeyi. Aya nasize ngasi yose aya namwe muri yo. Reka dutangure duhere kuri ya mbere black. Black murazi ko ni adjective isigura noir, ikintu cirabura. Abanyarwanda bavuga ngo ikintu c'umukara. Blacken ni ukwirabuza, to make black or to become black. Kwirabura canke kwirabuza. Nk'akarorero dushobora kuvuga tuti cosmetics made her skin black, or cosmetics blackened her skin. Tuba dushatse kuvuga yuko hari amavuta abantu b'abagore bakoresha bakayisiga ugasanga bari biteze ko urukoba ruzotera rusa n'inzobe ugasanga rurirabuye. Rero niko karorero ngaho ntanze muri ivyo nteje kuvuga. Cosmetics made her skin black, or cosmetics blackened her skin. Turafise ubugira kabiri white. White isigura ikintu cera. Whiten isigura blanchir. Blacken isigura noircir. Blacken, noircir. Et puis whiten, blanchir. To whiten. To make white or to become white. Kuri gatatu blue. Blue isigura bleu. Bluen isigura to make something blue. To change the color from another color to blue color. Hanyuma naked mu gifaransa ni nu, N-U, nu. Gusa tuvuga ngo ni il est nu ou bien elle est nue, la nudité, nakedness. Rero naked ikoreshwa mu buryo bwinshi. Murazi ko mu Congereza, si no mu Congereza gusa, no mu gifaransa, no mu Kirundi, ijambo rimwe rishobora gusanga risigura amajambo menshi. Nk'akarorero ngaha naked isigura ikintu kiri gusa, kidafutse, kitambaye, ibintu nk'ivyo. Nk'akarorero ushobora kuvuga muri sens figuré, kiya mu gifaransa tuvuga ngo à l'œil nu kuvuga naked eye. Canke ukavuga ngo naked truth, ukuri kugaragara. Tuvuze ngo this is a naked truth, bisigura ko ari ukuri kugaragara neza by'ukuri atani ibibazo birebire ukuri gurabaza ari ibintu biboneka. Icyo twita naked truth. Truth murazi ko ari ukuri. Hama naked is to make something naked, to make it naked. Hanyuma words ni adjective ariko ni comparative form of bad. Ni forme comparative ivuye muri adjective bad, ikintu kibi. Rero tuvuga ngo worse ariko dushobora kuyikuramo n'irivuga tukavuga ngo worsen. To worsen igisigura iki? Worsen ni empirer ni situation. To worsen the situation. Mu gifaransa niho bashobora kubivuga ngo jeter de l'huile sur le feu. Mu Congereza tuvuga ngo to add fuel to the fire. Ni ukuvuga iki situation ikaba yari imeze nabi, aho kuraba ukuntu uyigira neza ukabandanya uyonona wongera mwanya makosa. Nizo twita to worsen the situation. Aho ushobora gutanga akarorero kari kuguse wifuza, ushobora kuvuga kandi nk'akarorero the quicker you work the worse you do. Ntanze akarorero kuri worse. The quicker you work the worse you do. Ati uko ukora wihuta cyane niko ukora ibintu nabi. Aha ni kuri worse. Worsen now mwayumvise c'est empirer. You can worsen the situation, konona kubigira pire, bibi cyane.
tubandanye ngaha ni tight. Tight akajambo kenshi turakazi. Mu minsi yahera niho hari pantaro ngira n'ubu ziracaharawe bita ngo nama skinny tight. Skinny tight ni ukuvuga skinny tight. Skinny ni adjective ivuye muri skin, urukoba. Rero bavuze ngo skinny tight, tight ni collar. Rero aho bashatse kuvuga ko ni ikintu uba wambaye canke impuzu uba wambaye ifata ku rukoba ikagumya urukoba neza cyane, ugasanga kabisa ego sinzi n'ukuntu umuntu ashobora kuyivuga neza. Skinny tight rero niyo tight. Hanyuma turafise irivuga to tighten. Rero iri rivuga to tighten rifise insiguro zitandukanye. Hariho naka expression kenshi dukunda gukoresha nk'abantu bamwe usanga imishahara iza ku kwezi, abantu duhembwa ku kwezi ugasanga duhembwa amahera make, so uvuga ati I have, nk'akarorero, I have to tighten my belt since I don't have money to make ends meet. Ni ukuvuga ngo to tighten your belt bisigura kudwega agasipi. Ni ugufata umusipi, ajya wambaye umusipi. Hari abantu kenshi usanga umusipi apfunze, uko iminsi ihera aho gutera yagura ngo aze gufungira imbere atera asubira inyuma. Rero nivyo bita to tighten your belt, ni kuvuga upfunga ukigumya cyane. Kubera iki? Kubera atakuntu uri bubigire. Rero ni expression isigura to tighten your belt isigura ngo ni ugupfunga umusipi cyane, ariko byo bisigura ko uba ataburyo ufise, ni ukwihangana muri make ukagera situation ukwiri. Hama to make ends meet mu Faransa tuvuga ngo joindre les deux bouts du mois. Ni ukuvuga iyo uvuze ngo I can't make ends meet bisigura ngo sinshobora kuronka amafaranga ashobora kumaza ukwezi, sinshobora kuronka ukuntu mbaho kugira ngo ukwezi kose guhere mbayeho nkuko navyifuza. Ibyo bita to make ends meet. Tubandanye strong. Strong bisigura ikintu gikomeye. To strengthen bisigura gukomeza. To strengthen, gukomeza. You can strengthen your relationship with someone, or you can strengthen the fence of your wall. Nk'akarorero ushobora gukomeza imigenderanire n'abantu canke ugakomeza fence ni clôture, ugakomeza clôture y'inzu yawe kugira ngo abantu ntibakwibe, abasuma bakwibe. Uroro ndiko ndatanga. You can strengthen your wall, strengthen your relationships n'ibindi. Hanyuma turafise wide. Wide gisigura ikintu kiri large cyagutse. Widen to widen isigura élargir, kwagura. Hama broad, na broad isigura ikintu cyagutse. Broaden gisigura élargir naco nyene. Ariko rero reka tuvuge isiguro zitandukanye z'amajambo. Kenshi ushobora kuyakoresha mu buryo bumwe, ariko mu bundi buryo kandi aratandukanye cyane gose, kuko nka wide canke widen bashaka kuyikoresha iyo tushatse kuvuga ku bintu byo kwaguka mu bintu physique, mu bintu tubona. Hama tugakoresha broaden kwaguka mu bintu mu mutwe, ivyiyumviro, ukavuga tujya muntu kabisa aragutse mu vyiyumviro, dukoresha broad. Ukavuga ngo travel broadens the mind of people. Travel broadens the mind of people. Ni ukuvuga gutembera birungura ubumenyi. Muri icyo gihe urumva to broaden ni ukwagura. Mu kwagura iyo wungutse ivyiyumviro urazi ko urutwe ntiruvyimba, muri wawe ni nyine mu gusanga waruzi ivyiyumviro bishasha. No dukoresha to widen, to broaden. Cyangwa uvuga ati that person has broad ideas, afise ivyiyumviro kabisa byagutse. Aro nivyo twita broad minded people. Abantu bari batorera ibintu abonye ibintu bavuga no ibi c'est spécial, c'est normal. Broad minded. Hama widen iki tugikoresha mu bintu kwagura, élargir d'une façon physique. Akarorero ngatutanga kuri widen tuvuga ngo I want to widen my pair of trousers because it does not fit me well. N'ipantaro urashaka kuyagura kubera iki itaba igukwiye, ukajyana kwa tayere akayigukorera. Sawa, reka tubandanye. Light iyi twikoresheje nka adjective isigura ikintu gihwahutse, kitaremereye, gihwahutse. Light
Tuvuga ngo my burden is light. Muri Bibiliya niko havuga ni Yesu canke Yesu yariko aravuga ngo nimuze mwese ngo baremerewe n'abarushe ukuri jewe ndabaruhura. My burden umuzigo is light, ngo umutwaro wanje nturemereye urahahutse. Light isigura ikintu kiwahutse, canke light dushobora kuyikoresha nka no isigura umuco, lumière. Rero light iyo ari no dushobora kandi kuronka light tukongera ko er ikaba lighter. A lighter ni kya kibiriti mubona mu kwatsa bakucura mutya, kya kibiriti biharawe atari bikya vya kera bakoresha bakoresha umuri bita namba matches. Rero lighter ni kibiriti muga bwati ko turavuga kuri light canke ikintu gihawutse canke umuco. Lighten ni domo allege canke lighten kandi gasigura kuzana umuco ahantu hakabona hari umwijima. Reka tubandanye hanyuma unaho tugeze kuri deep gisigura profond. Hama deepen it means to make something deep. Approfondir ushobora kwa profondisa kwimba ikinogo. You are deepening the well. You can deepen the well. Yuri kurimba nk'ikinogo ukakigeza kure, approfondir. Or you can deepen your knowledge. Kumvikana cyane ushobora kungura ubumenyi. Nk'akarero ndashaka kubwira ngo you should deepen your skills by practice. Ati utegerezwa donc approfondir ubumenyi iyo uri kuragira pratique. You should deepen your skills by practice. Kirumvikana cyane ndibaza uza kuba afise ikibazo watatawe neza muri commentaire muzombaze nzobisigura neza cyane. Long isigura ikintu kirekire. To lengthen igisigura nuko vuga gufata ikintu ukakirehura kikaba kirekire. Allonge bandanye canke rallonge kivuga keshi rallonge to lengthen. Allonge short kigufi, to shorten. Raccourcir akaro ushobora gutanga akarero kabati you have to shorten your ideas, or you have to shorten your quiz. The questions you have to shorten them. Yo uriko uratora nk'ibibazo kivu to shorten the questions ukabigira gufi. Hanyuma quiet isigura calm. To quieten it means to make something or someone quiet, or to become quiet. You can quieten your students in the classroom. Good. Quieten them, to make them quiet. Hama rero musire murabona handitse attention. Fast isigura rapide or rapidement. Fasten rero murabona ko twongeye ko e na n iyi si adjective nayo. Fasten nigiye gusigura ngo to make something fast. Fasten ashatse kubereka ko hari amajambo twongera ko en ariko ugasanga insiguro singizi nk'aya majambo dufise ngaha. Fasten isigura mu Congereza, mu Gifaransa tuvuga fixe canke attaché. To fasten ariko iyi fast isigura rapide canke rapidement. Mumva ko tanaho bisa bisaniye. Rero nukuraba amajambo kubanza kuraba ijambo neza kugira ngo umenye ukuntu urikoresha. Thank you very much. I hope you enjoyed the lesson. If you have any question, just write it in the comment. Hanyuma abataragira subscribe muyigire kugira ngo tubandanye twigira hamwe Icongereza ko twabisezeranye. Tuzobandanya dufise ubukurikirane bw'ivyigwa byinshi kandi byiza. Thank you very much. See you in the next lesson.